Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катексем те хӑйсен ялӗнчен вӑрҫа тухса кайнӑ паттӑрсен ячӗсене упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пурӑннӑ ҫуртсем ҫине асӑну хӑмисем вырнаҫтараҫҫӗ. Хаяр вӑрҫӑ кашни килех алӑкран шакканӑ. Ытти ялсенчи пекех Кивӗ Катексем те тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Пирӗн ялта 105 ҫын, пирӗн 105 ҫамрӑк вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. 390-ӑн пирӗн призываться тунӑ вӑрҫа кайнӑ, вӗсенчен 105-ӗшӗ таврӑнайман. Вӗсем пурте ҫамрӑксем пулнӑ. Если вӗсем таврӑннӑ пулсан, мӗн чул ырӑ ӗҫ, мӗн чул лайӑх ӗҫ. Хӑш-пӗрисем ҫемье те тӑвайман, ҫавӑн пек ҫамрӑксем ҫӗре кӗнӗ. Тискер тӑшман тапӑнса кӗрсен ку ялтан вӑрҫа тухса каякансенчен пӗри 24 ҫулти Валентин Антонов пулнӑ. Вӑл Смоленск фронтӗнче ҫапӑҫнӑ. 1942 ҫулта вӑл йывӑр аманнӑ, хӑрах урасӑр тӑван яла таврӑннӑ. Киле килсен фронтовик малтан лавккара, кайран мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен колхозра ӗҫленӗ. 2001 ҫулта Вален тете ҫӗре кӗнӗ. Ялта хисеплесе ҫапла чӗннӗ Валентин Антонова. Ашшӗне, аслашшӗне сума суса ачисемпе мӑнукӗсем асӑну хӑми хатӗрленӗ. Тӑватӑ ача ҫураттарса ҫын тунӑ, пире ҫутӑ та таса ҫак пурнӑҫа кӑтартнӑ. Эп каласшӑн, эпир хамӑр йӑха тӑснӑ май хамӑрӑн ачасене тата мӑнуксене, пулас мӑнуксене ҫак хисепе мӗнле каламалла, асра тытмалла, вӗсене вӗрентмелле, кӑтартмалла. Ҫапӑҫусенче палӑрнӑшӑн Валентин Михайлович Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин икӗ орденне тивӗҫнӗ. Ял-йыш та ырӑпа ҫеҫ аса илет ӑна. Вален тете йӑхне тӑсакансен ырӑ пуҫарӑвне Кивӗ Катекри паттӑр салтаксен ывӑл-хӗрӗсем, мӑнукӗсем те малалла тӑсма, ветерансем пурӑннӑ ҫуртсем ҫине асӑну хӑмисем ҫакма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Василий Дворников.